Un caos vehicular se generó la tarde de ayer cuando los vehículos que utilizaban las calles alternas para desplazarse a La Banda, Tarapoto y viceversa no pudieron hacerlo por la obra que se venía ejecutando por parte de MAPA San Martín en la reparación de tuberías, la cual provocó congestión vehicular en diferentes horas. Nuestro equipo de prensa registró el momento de la congestión vehicular, donde conductores de vehículos mayores y menores no sabían qué hacer ni por dónde desviar en este sector de la planta de Electrooriente, donde existe siempre un canal de riego que pasa por el lugar, y en ese momento estaba desbordado. Eso impedía que los conductores transiten normalmente. Todo el jirón Cabo Lebú de La Banda y el puente Chapaja se llenó de vehículos. Como es de doble vía, había bastante congestión, y cuando tenían que pasar la ambulancia y vehículos de emergencia no podían hacerlo, generando un desorden total. César Tafur, ciudadano de esta zona, lamentó el desorden vehicular y dijo que la policía debería de actuar, porque no había ningún efectivo en ese momento. Finalmente, EMAPA San Martín habilitó la zona tras la reparación de la avería. Hay una ambulancia también que tienen que agilizar para que den pase a la ambulancia. Eso es lo que se congestiona el vehículo en esta hora de la tarde. Bueno, este es el problema que viene generando el caos vehicular en la ciudad de Tarapoto, producto de la obra que han cerrado en el puente Chiucaño. Vamos a seguir recorriendo por Chiucaño. No se interesa nada de la seguridad, pues los vehículos mayores y menores están acá. Yo siempre les digo que les dicho a ellos. Le hago un llamado, pues no sé si por medio de la vía de televisión, TV Noticias, Televisión Tarapoto, la señorita de Verónica. De su punto de vista y un llamado a la policía que de inmediato venga acá o el serenado por lo menos para dar el desvío. que pueda controlar el tránsito, porque se está congestionando por el otro lado. Es un embotellamiento enorme, acá está todo el tránsito, está recontra restringido. Está desde horas de la mañana. Y no hay control policial. No hay nada, no hay presencia de la policía, ni de Serenado, ni de Tarapoto, ni de La Banda. Tanto la del puente a la derecha también igual, a la izquierda igual. Acá están viniendo vehículos mayores, carros pesados también. Los peatones tienen que pasar también por este peligro, ¿no? Y es un olor que está causando malestar acá los niños, mareos, cabeza. Está ahorita el desagüe para desformatar la tubería que se ha atorado. Ya la están desviando, le están mandando al río Chicago. No hay otra forma. Pues. Se espera que prioricen y que agilicen la obra. Ya agilicen, pero ya dentro de 2 horas por lo menos ya la tubería la están ya embonando. Ojalá que concluyan rápido esta obra. Vamos a hacer todo el cuanto se puede. Muy amigo, ¿cuál es tu nombre? César Tafur. Sí, don César. Bueno, ahí está un ciudadano.